4 ceffyl glas. Ie, mae'r lliw glas yn boblogaidd yn nhw, achos bod yr Irish Draft, felly dyma bach o'r Connemara yna, mae'r gwad yn gallu bod yn, mae'r anifiliad boblogaidd yn llwyddiannus yn ferch glas, neu dal mae'r lliw yn dod o. Ac am bod y pictiwr yn syml, a dim blew, a dim mwng, mae ceffyl gwyn yn sefyll mas mewn ffordd. Mae'r outline yn sefyll mas. Odi. Mae rhywbeth disglair iawn amdano fe yn dysau. Oes. Ti'n credu wneith I newid ni fel la? O, mae ni. Na. Chwech yn y dosbarth, ond yr un fath i'r brig. True Colours yn eiddo I Miss Hayley Jill. Ac yn ennill y wobr gynta yng nghystadleuaeth y cobia marchogaeth tan gyfrwy dros 4 oed. Third place, 1912, Miss Ilana Green of Winterfell. In fourth place, 1914, Miss Michelle Offen of Bolton, Manningham. In fifth place, 1917, Miss Sandra Samuels of Lancashire and Old Desk. And in sixth place, 1916, Miss Joanne Ridge of England. We will now be proceeding on to the champion to special 69. Ac yn ail I Angharad Manners, Mr Boodles. Ac Appledark Fingerprint yn eiddo I Miss Joanne Ridge yn drydydd. Na'r un o'n i'n lygon dy fe. Yn drydydd, beth I ni'n gwybod? Lwcus bod ni fan hyn a bod nhw fyna. Yn dy fe, ie. Yn drydydd, mi o'n i'n anghywir Winterfell gan Miss Elena Green, oedd yn y trydydd safle. Ni'n gwybod llai na beth o'n i yn meddwl den, o'n i. A ddim lawr I bedwerydd yn barod. Gas ar y berniadau. So thank you very much for sponsoring this class. Just know the Army students in Edward Paris and now the dosbarth yma. And it's nice to see you enjoying the homes. In the Welsh Clubs and the Saddle, the class is probably going to an end. During we have the Welsh Club men class, 4 years old and over. So we have 33 entries forward earlier on. So 17 labouring with 16 remaining. As soon as the judges have awarded marks to these animals individually, the marks will be combined. With no goal mark of 100, and then we know who the winner of the Welsh Squad men is. As soon as that's concluded, we will then move on to the overall championship. The Welsh Squad in the Sample Championship. And we've got in the Perpetual Trophy, the Royal Welsh Performance Medal, as well as the Welsh Women Cock Society Gold Medal, mainly given by Brian Jones. The champion Welsh Cock showing on this medal. The diolch i'r nofwyr. We're both at our end of the match. Thank you to the sponsors in all the classes this morning. The Welsh Cock men saddle has been kindly sponsored by Entex. Special 148. Yn dod i'r brig ac yn ennill y dydd yng nghystadleuaeth y cobiau yw marchogaeth ac hefyd yn ennill y bencampwriaeth
ydy True Colours gan Miss Hayley Gill. Ac yn sicr wedi dal llygad y ddau sydd wedi bod yn beiriadu trwy'r bore, sef Miss Bridget Enston, y beirniadu'r marchogaeth, a Mr John Newborough yn edrych ar y cydymffurfiaeth. After the Welsh Golf Class, which has concluded, we see the overall championship. Wel, mae'n prif yn cyfleoedd yn adrodd copiau yn rei Camperfrwy. Yn y bryd mae'n rhaid cysur yn ydych, ond yn ydych cysur yn goffer yn ein sefyll sydd i'r Camperfrwy. Un peth ar adran hyn, gan bod y gwad yn gallu mynd yn bobman, ni'n gweld yn yr catalog mae yna ambell i riban am yr Irish Draft gorau ac hyn a hyn a hyn yn trial tymod tynnu sylw at pethach fel y gwad a bod e'n bwysig i'r cymdeithasau sy'n dangos yr anifeiliaid hyn. Mae hwnna'n beth da, ond dyna beth ni'n gweld nawr, mae'r sponsor yn yr het fach crim na. Mae hi'n handlo a trafod sawl riban bach sydd ddim yn goch neu glas neu gymelyn. Rhywbeth just o ambell i gymdeithas i weid bod e... Ie, ta'r gorau yn rhywbeth i'w nod gorau o'r Irish Draft a... Ie. Tas nhw'n mynd i gael ei gwerthu, mae hwnna gyda nhw fel prawf bod nhw wedi dod i'r brig mewn cystadleuaeth. Ydy. Nid un, ond 2 wobr ar gyfer y ceffyl arbennig yma. True Colours gan Miss Hayley Gill yn ennill y cobiau ar gyfer un marchogaeth a phencampwriaeth y cobiau hefyd. Wedi ennill dosbarth y cobiau yn yr sioe yma 2 flynedd yn ôl yn 2017 ac wedi dod i'r brig unwaith eto yma yn Llanelwedd eleni.